barakallahu fika alhaji sose jite ila nyinin karo je kumma yata bake alhamdulillah rabbil alamin. Wala mu nyinti ko membe dendi nyinna man satalla aya dali ala kitabu nyari ngokono ka fa ko lailatul qadr wala fisiyata kar wuli kilimbatoti nko munatinna amannaje tili wuli kiling, amannaje loku wuli kiling, amannaje sa wuli kiling fo mansatalla ko kar wuli kiling. Lundo sotota kamuta Shanabasi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma aganyim bange almun ala nemala imo fulo bema ako nyin soro la jiyo sababo kila sallallahu alayhi wa sallam ani shahabol be sirin nun ibe kaccala sedna Jibril nata kila kan anabe kacca kono damen ako kila ko sedna Jibril yenyim bange kila yen sallallahu alayhi wa sallam akaye alala jonyumma do sotota e ka fay ko sam'una wa sam'una mole mu meyalon ko ay batoke ala taala man soyen andun aya beni jihadole sambanyola ka kafirol kele kefa nyin kamala ko pour ye limaniya man satalla dam malaka ala batu akay bare ala lawo jonyumma nyin men isak e ka fay ko sam'una akay bani israilan kolem abota bani israilale ay keloke sanji tansai sanji saba karnani aka tara sundin aka sutolo alayen tilo aka kafirolu aka jihado ko kono la tarabe sundin aka kar wuli kilin abe alabatola wokono nyine kar wuli kilin to nati soro kono kacale kono mu shena Jibril nin kila la kacha kono sallallahu alayhi wa sallam shena Jibril ko kila e ko alala wo jonyuma nyin atarta e keloke kar wuli kilin kontola nyina tinna man satalla e chodiroke ako wala bato fisiyata lailatul qadr lum suto asuto kilin nyine fisiyata kar wuli kilin batoti katum kabirin Jibril ye nyim bange kila ye sallallahu alayhi wa sallam kila natana wokumo kenya kacca sahabol yen saibol natana sunnu bake e ko kila e ko ndalu nak ita kila ya bange e ko umuru ummati ma bayna 60 wa 70 mantoli siyo kabo sanji taworo kata sanji taworo wulo kan fen jiidi taw kan womu harjeleti kabo mansatalla bata sayin nyinkew men ay jihado ke sanji tansai sanji saba karnani ntelu yamiran suwa baluno bang wa imma fansa jihado ke no wokontola kila sallallahu alayhi wa sallam anatana bulto yito ke man satallala ako alayko mantolu isiyo man jamfa andung saka jamane laban mantolu ila hajol be siyala ila kunkankuwol be siyala andite jata kende yali sotla wanyama fo ayatara nyinjo nyuma men Jibril yala kuwa kacha nyeng natala musam unati ay bato men kete alala fay ñi ñong barajo soto je fo ayatara nte mantolu fanan isi fendi non nabang mantolu ni menke fonsi samuna la barajo konto nsa soto noje ala kay ko an hankay ako senna Jibril ko
afa muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam a ñin sunkar karo kono nga tili kilindi yala je wala mu lailatul qadiroti wala fisiyatante alaye nga wolungule kanu nga wolungule tambindi ka siyaka tambi kar wuli kilim batulala say kar wuli kilim bato ñing abe jomma ja wala mu sam'una la wa ala bato kar wuli kilingo ñing kono laylatul qadri wala tili kilingo ala bato arkam fulala imma alato sato la ato ñimmali kan istighfaro la ban kafar ñiningula imma ka alata la seneyandi subhanallahi wala wala fisiyata ñin kar wuli kilingo ala batoti ñin shamun jibril natana kontine kacala kilayen sallallahu alayhi wa sallam ala kuwo keñala akay ala la jonni ma balem de mi yalon ko akanyin kelembeke anda kana sutolo mansatallayen kabirin kafirol korita i jakalita inata namune ke i bamputala futu musole koma wala ya sabu muso isakata bake kana ike jamfa muso kana ke jamfa de wato do beje kacha kono kewo sukumo do foyen ata men fala wulu bayen ata fala wulu fayen ata fala kafunyoyen ala kullo kuwol kono la ala sakerel kono alla diya nyoyen alla kano sabu kammala asasata ita musoyen wa kammala ita manyannala dunna mogol kono ita musoyini jawol inin ike jawol ye kafu keke kakele wamu masibolati men sembo warata andung jamanolu tambita meliyalon ko wasiyata bake kana bula fombe bimen kono kabirin wato menna kafiroliye sam'una la muso kumandi ikaye leftalen niye kacha ikela kuwo alhalo kenyato kata yentora ninna benta wati o wati aka momen fa ntel kono ma kontolong nga fere wo fere landiya kamma mbuka kunu wala nkalanta nyawo nyama asinno asinindimma inna nu'tiyaka amwalan kathira e kayem talude mbena fulo dilela na fulo membe siyaring nyen kamala ko ye kefa ntaliyen qalat ana la aqdiru ala qatlihi akoy ko nteden tenke nta fano la de bari aliyalo nembe menkela albe diro le kelanna ale julo dinna na yela la fonyonding watoto nsa siti ninga siti wato men atali fanglu jatolu alsina kamma aliyafa bar janni wobe kala folo albe awanso dilanna ali kodo men fo alsi awanso dinnaje innama amwalikum wa auladukum fitnatun man satallako alala hakilotu alla na fulolu anali dingolu analla musolu jarabole mu atale hadama dinguli yeng ali ala hakilotu jenak katun ni ko yaqub jang alayna fuloni dingle tofo bar musoto mannaje nsafo ya ha alqur'ano ni ya fasari tafsirul qur'anu bil qur'an ebedan na fuloni dingle tola ni ya fasari tafsirul qur'anu bis sunna ibajala jenak alay muso chodije tembo men nay dinga tofo ala ko alla na fulu problemo na dun teni mo tema nalimanta hakilola alka fale almalanyola dim problemo
na dunte ni mo tema alika fale almalla nyola dingo soto buka fono muso koma de wala ye muso to dundi nanci musu problemo na dunte ni mo tema na almanta hakilola alka fale almalla nyola nyinna fulo wala selen ay masibo wulu ay kasaro nati men keta masibo te me warta bake ninga jube bi fang dunia la problemo be lori ngatele kan jamfalu nyo dabarolu nyo fa nyo kongo nyo ripoto kanyo sorong kanyo lipa ka kanjawolu la nyola ka jutu nyola ka kamfanyo kamma kanyo kong amam fona fulo koma de wala tina man satalla ko jarabole mu alsal hakilo tuji musona tanana fulo kanu kasiya afutu keti abe futuri meyen isatara bi musodol beje isi boy kelito na fulo kammala ini kesi taradulato ayatara kewle keta sababoti ayeke kuwo mume beti yana na fulu tiyodoje menna soto siyate keti ya problemo wulindi inin kete nyomo inola freng inin kebe sonkala dorong yala bungu kono masi yala bungu kono kandindi ya bulu aman kairo sotono e bulula foyna e tala yeta si wona fulu tiyo kun na fulo nyine ya sabu ye konnante ya nyori e futu ke kan menga sabu foyte yalon no muna fuloti nyemu jam falete me yalon ko alata yam fala buray alata tutur keleyen kayam fa ita musoyen fereng tembo menna yanyin jam fa bata yala ikekan muso jube ayna fulo falin akela kanola wa kammala akoyale awanso dinna folo inata na fulo diyala men siyata ye sano yitan diyala men siyata e kayembe men kela mbe sindila balansole kan ni sanu wulengo ngawo juruma balansola kardola eni meye nyo balansi mbe wo fanan konto dilela isina jube ntel konola e ke farin kola ke nyuma jamala ben tel kono ibe men yemen kanun tel kono isi futu woyen eni la na fulo isi balu nyanyi masoto na fulo jamaye tare bulo kono muso hakilo tinyata anata na hamme akela fala wala fisiyata yen ay fona fulola la ilaha illa allah la ilaha illa allah futu sembo warta alinga mira kejela bake muso natana so wala kafirolu jawolu ye julo diyala e kay koy sike sitinyinna kabrin samun abata jihadola nata sutola ayala sunna katoke apareta a wulita kana filo sali ay na filo do sali ayela domanding pour que fonyonding muso katatala abaka candila kacha semalula abulo ba kungo kono aborali kono abe nganyala abe jelelayen abe kacandin sema bula kangala akay barku kiling wayente jakali eta samuna la kuoto eta mumo kilingulati ini nyummo kemolu kabeng andung ibeni la jorangalu ini kadunyole ni kele wakelo kono ikanay keino ikamo jamaa fay kono la anda ka tarebe sunding wakola yana murung yana sutolo alayen lafta ya fonyen mun sembe si fale betela foy kanyim molu nono a jeleta akala musoye ko akay mba fole yele mba kenya be kacale yele insha allahu ebe wakono akay batale benna mbatu nga domandin sino alawo domandin sino nyin kono musoye ne jolo bondi kafirole men diyala aya ke bulu fulo city aya sim fulo fanan city
tembo menna kewo barata sibo kono manam sino kono la kabirin akuninta damen ako man saddani fa qalati ana ako musoye ko jongan siti nyala muso kay kon tele siti wonyama mbe jarabi kanne ke jube e sembola waro kamma faybe nyinne jolo kuntuno lale kewo jeleta aya bulo mamande dorong ay jolo nyir be kuntu ako musoye ko akay nyin jolo tentelondinola a wulita a continue tala albatola kabirin fano keta kafirolu nyaaye kewoje anate kan kotake aye kele ay mo jama fay kono yo muso kumandi kullo kono e kay fonga julo men dila kunun e me ke siti yala banga ko ko an hankay nga siti yala le bara aya kuntule ako bara ko nyele ko aba fala nyele a sembobe damen nga long ninga wolon dorong mba siti la walale wakola nga dungal bulu muso kewnata samuna nata wasuto fulanjango ayela kotake ala min jiyo kolala pour ka fonyondi ke muso katata la koteng ka kacandi aba kacandi kan kaca semalla aka etamante kanu na ya tara yen kanunun nin aya tara yen kanu nyenyinin kamen ne ba falanyele laftale ngalong isembola ala halobe nyamen lafta wala lonna kewo jeleta ako musoye ko aka yajele wa kana lahu sa'arun tawilu ayatara samuna kuntinyo memba kungoto akuntinyo nyinjam fata bake akuntinyo moromorota mentata kanyang moromoro kala sai barenabe loring aka juruma bankoto la aka fufuwa nomale aka wale aka kuntinyo nyin sikale aka tew siti yala aka te siti akuntinyo la ala yala sembo diala abe ala sembo be dending ala wa kuntinyo la akala musoye ko ntela sembo elafta ka wala lang aka ahankai aka nanyun kuntinyo ni yenyun kuntu yen siti yala dorong nte kananola nte kuntinyo nyun kuntu nola muso sewata jeleta aka lata la sayin kafako yen kanule aka bar ni manyim fonyen nte sonna kafako yen kanule kabirin kewo sinon dingo yata kotake muso ya kuntinyo nyun kuntu kala nano ay wakafu nyoma ya bulu fulo siti wala kala nani do aya sim fulo siti wala falamma astayqadha kabirin samuna kuninta sino kono akala musoye ko man saddani jongan siti kalate ana muso kay kontele ye siti akay bari nga foyele ko nkuntinyon sembobe wala to ntanyin kuntunola nensi kanano fero be kata yamfiring na alabato wato sita nga wuli ngala na alabato ke wonoto muso sapita kono kako samuna kay ko kay mun keta akayen kono le kandimin inna kayda kun azimu muso la fero warata akayen kono kandimin alqur'ano la ya sata wanyama de inna kayda kun azim wa kammala akay mbatunga ta jon konto ngana nye firing kabiri muso funtita ni borotata ako kafirole ko alnano manga sitile abe dame ngata kanano la felelari mbongo kono kabirin kafirol jama duntana kan ya sika dame musobe dendering ani mboro funtita nan a wurita aye fay bankoto abe hurila mbekele nyadi aliben kasarala aliben kefala alba sambala minto kewa ya jube a jeleta aka ila ferolem ila jamfalem yen jamfale yen dun jawoli bulu baade ngolu nyimbala fa warata kafunyolu alkana nyo jamfa hadama dingolu mele nyo kullolong alkana nyo jamfa baadi ngolu alkana nyo jamfa
siñolu alkana ño jamfa tañolu alkana ño jamfa musonin kewlu alkana ño jamfa alla ño kullo londin kola jikila te bala mu men ngalon ko asembo warta bake si hakilo tu ñi muslimiya kono bala falamu an lanno ni hino nabota dino kono doron abe masibo doron na wulula abota kuoku kono doron korole benala ani masibo ye samuna samba wanyala jawol ya samba itata ya siti ila tanta bakoto ayatare ye bili balelo e kabedda menna kabiri tata ya siti wo sama simba balala eni murolu nata kanalo wa bala ya kuntu roke faqta'u uznahu ya tulo kuntu ala la nyinjo nyumma bade ala musola sababo kan wa aynayhi ya nyaake sa fulo bondi ya ko kono wa safatayhi ya daturu fulo kuntu wa lisanihi ya nengo bondi nan akada kono ka nengo kuntu wa yadayhi ya bulu fulo kuntu wa rizlayhi ya sin fulo fanan kuntu wa kulluhum nyilmume be ya be kaf nyoma yedulal kuntu ajato bala ala na jonni malem aman jare ne yo sata bar sonde me salondo sonne me o salonnole yewol be kuntu ajato bala musonata kabira ya ketara sitring wa alhalo nyama abe hurila aka fele aliyen keta aliyabul fulo kuntu kanyali bondi akun kono aniyo ba jato kono nyemu yagan katole time sembo warta katulol kuntu ka dali kuntu ka nenga kuntu ka sim fulol sepu ke kuntu wabala aman sababu fenkan fona fulo nsina fulo soto emaje dula dol beje dol si wakili isi keli bay bungol kono dol ka wakili isi kel ni mansal fayño kan ila do kuwole tiña dol si wakili kadabarol ni masibol ke kewle domorol kono ye fa alin kana so wolula nyemmudula lati meyalon ko karam bundalem ani mirata mbesi mirajela kabiri wala keta a mansatalla natana jibril ki shamuna kan akay teta ya samuna ya nyininka alaftamunala nga kayen shana jibril nata kan akay samun eta alala jonyima mansatalla ko nyininka ilaftamunala la ya kayen ni du lafta sain ngani mol mume be nga banko yelemanditi bi iznillahi alala dunyo kan ko ngamenke saduman kolula natalam nabila luti la moluti nsanyo ngo ke sain imaje nabila luti ala mol kono niaje ala mogol kanyin ku jawo keno e kalun tangala na kalamuta luti la korda kono ala musu jawo la ya sabu natalam wa ila tuti kewo wala nakila ko sallallahu alaihi wasallam nimman satalla parata momoy khairola aka muskendo le dila membela ya maro moyla abe sonneyen abe bala faleyen abe hinalela abe makoyla nin ala yo musu sifadi kewa kela asatara ala parte khairola nya dunya yawm al qiyamah nin watano nimman satalla yodi kewa kela inin koro ani ngaybo ani wanyaro ila dunya baduwo kono wa kammala wasifa la tartanu lutbulu natalam wa ila tuti imaja natatu yagan kato kono anabila nuhu la no nyo fanan keta wanyalema wa fanan tuta halago kono wa kammala kabrin jibril yenyim fo samuna en akaya fo man satallay ko lafta menna ayen suful sayma ayen sembo fanan sayma kombe nyamen nanum kabirin ala yala suful sayama ajijata mamanta wa bilo mume bekatita kabira boyta nyimol kandame rem
ala muso fang nata taraje muso fang kasarata siyo banta amanna na fulo soto anin kodote anin sanote afata ala yake sufuol be murundiyama anala sembo anata kontine ala batola karwuli kilin kontola kabirin wato mena jibril yenyin fo kila sallallahu alaihi wasallam kila kumbota saibolu kumbota hadumo kammala nuto siya kamma fo aya tarawo barajo konto fo kila mantol fanansi wo sotonole bang ñin menga ñin karwuli kilike ñin jihado kono ñin toro lata kan anata kana wo kolala wala karwuli kilingu to nati inna anzalnahu konola suratul qadr konola kafoko inna anzalnahu fi laylatul qadr wama adraka ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف سهر ولا كارول كيلين تونات جي كافوكو ليلة القدر وتلي كيلين ونين أسوتو كيلين ونين ولا في سياتا سمعونا لنين بتا بيتي أنا لنين جهادو بي أنا لنين تورو بي أنا لنين سونغو بي أنا لنين ألباتو بي أنا لنين كافرو لفا بي أنا لسوتو سالومومي بي بيلونغ سوتو أركم فلا ولا كانوا تعاليا على لفتا ولا لا katambi samuna la nyimbato mume bela nyine kar wuli kilingo nyinnata je comme mbadi maye nyinen karoke kar wuli kilingo menna insha Allahu wala mnyinti mbe alhaji sosa jite mba fala ya baraka mbela nyinen kar kotengo batula koteke insha Allahu mba fala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.